tungod pa amin ginisan sin ibadat sa Allah subhanahu wa ta'ala na insini lang ta nakatanggos sin pangadji niya International University of Africa sa Sudan na di na kumagpalukay ito pagbuing Gurumulya walong narugay din kan Sheikh Abdul Jalil Mustadi فليتفضل سيادته مشكورا. Ikan yang cek ikan din. الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد mahulinia puasi sangli piran pamuji pemaha suci Allah irasin sa taud-taud pagsarang sukul kaniya iran sin pag naik saksi hakatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala demikian niya pagsalawat pajunjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahuli niya mga palanggungan na mga pag-agam Islam magsukul kita niya sa Allah subhanahu wa ta'ala sin ni'mat sa lagu-lagu yan ug hara niya kato una ikawhi iban sin panay naising kita haaga masin Allah subhanahu wa ta'ala sabab ini bang bukun sabab niya tanto tuod di kita niyo maka jumlah dan mga pasuro sin Allah subhanahu wa ta'ala palang sisulura niya. Imaudusin kita niyo harum ini amunain mga jinisan sin ibadah. Mula-mula in pagtauhid sa Allah subhanahu wa ta'ala siya na in sa lagu-lagu pardaakan sin Allah ta'ala. Ibang in pagtauhid sa Allah subhanahu wa ta'ala siya na in parsugpatan sin kita ila sin Tuhan ka Rabbul Alamin. Demikian siya na inwahifa sin mga karasulan iban sin mga kalabihan iban tiyagnaan nila in da'wat nila sin pagtauhid sa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian in pagtauhid sa Allah subhanahu wa ta'ala
amo na in-mission sin kita. Piaawon sin Allah subhanahu wa ta'ala lagi hadap iban maksud sin Allah ta'ala amo inahin ang sabab kapapanjari kato. Liqaulillahi subhanahu wa ta'ala وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Wala ko piyapanjari ibang sa jin, ibang sa manusia. Iyan buat malaikat magtag-ipon, maghaddang sila marikapo. Mga palangginan ng mga pag-agama Islam, in pagtawhid sa Allah subhanahu wa ta'ala siya nain tawhid al-uluhiyah ay bima'na ifradullahi bil-ibadah. Tinggalin Allah subhanahu wa ta'ala kapag tunay sing kata tilayho ang jinisan sin ibadah. In pag-ibadat sa Allah subhanahu wa ta'ala bukon hatang buot, in buat malaikan mataod in jinisan sin pagtag-ipon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihari sin mga kaulamaan, Ahlus Sunnah wal Jama'a in ibadah na bahagi siya nagduwa. Muna in ibadah al-batiniyya wal-zahira. Nakunin batiniya among ibadah na katatapok. Ilan el-zahira among mga nakatatampal. Nakunin mga ibadah na katatapok maranus. Inday sa mga ibadah na katatapok mula in pagmabuga sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan paglasa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan sin paghuat-huat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan sin pagnazar. Iwan sin pagtawakkal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay bima'na in mga ini mga ibadat na katatapok di siya kakitaan. Iman na sing kaibanan mga ibadat na katatapok biya na sing niyat al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala sa waktu tumunay ko sin ibadah. Tapos hikarwa amo in bahagian amo itakatatampal biya na sim pagsambahayang, biya na sim pagpuasa, biya na sim paghaji, iba sim pagzakat, iba sim pagsadakah, iba sim paghinang marayaw, iba sim mga kaibanan na mga ibadat, amuin nakatatampal kikita sindwa matata. Hindi sa mga ibadah sabutin ka amo in nakatatampal amila ibadah ar-ruku'. Tungtungon sing kita in ar-ruku' lillahi subhanahu wa ta'ala faqat la yajuzu li ghairillah. In pagruku in ini ibadat harap tudyo sadya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di siya manjari hikad parwain. In pagruko, bang mo siya hinang magtupapagkahimu manusia, mahulog siya parwa. In muna
bagong pagruko mo papagkahimo, ba't bilang mo in siya Tuhan, yagtag-ipunan mo na siya in makarihil kamudaratan kay mo, iwan si makamumpaatan kay mo. Tan totoo din ini, ibadah syirkiyah, ruku' waka'al fi syirk. Ibadat syirik siya, ruku' nakabutan siya pa syirik. Sabab may ta pialing mo in ruku' tuju pa Allah, kaya mo pa makhluk si Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kaya bangkaw rin ko pamakhluk. Kamaksud lang mo tashrifan wa takriman wa tahiyatan. In siya mahulog sa haram. Ay bimakna in dua bahagian sin ruku ini sibuda nag-ibadat kau hariukuan mo yaun, tiyuhan mo atawa kawala mo siya tiyuhan. Ay bilang mo siya din ha mga tao ang ipag-addatan, lalagbo mo. In dua ini, haram da siya di siya manjar hinangon. Demikian nakasud di in al-inhina. In al-inhina, mataas-taas siya salat dan sin ruku. Nakalamod na rin di al-inhina, inhitut ko mo in umo. Sambil hiagad mo intaykod mo. Bilang law mo tashrifan panghurmat hatawiyaun. Bilang takang example niya, bang indo at taulabak, nagruko, sibo da law tapang lagbo niya, ilang simpagtagipin niya, ingad to. Haram. Damit yan nagbak sila karwa, biyara nila intaykod nila, haram di raman jari. Iban sin biyara niya inuun niya, bilang panghurmat niya hatawiyaun haram di raman jari. Biya sin paghilawin sin mga sila diwa ing agama. In mga sila diwa ing agama, biya na sin mga Japanese, in sila bang sila magbab, bang pagkato magsalam. In sila bang sila magbab, magtari day sab sila 5 saon waktu, misan sila di magtari sin 5 nila, magtukko sila, pakanya. Bang tayo mataas din kanila sila itumukko bilang panghurmat at waka panglagbo lang nila imasin pag-respect. Ikakahinan ini di manjari. Gamit yan, paghinangon da isab si mga sila Korean, iba si mga Chinese, dahil na rin di in Vietnam, iba si mga sila Thailand. In mga kakahinang ini bilang nila adat si mga bangsa ini. Rumuko sila o din kanila tumaas-taas din haruko. In paghindo si Islam, in ini haram di manjari. Misampa ikaw na niya hukum pagtag-ipon. Bangko makabisit ang matupang mga hula nila ini. Di ko manjari huminang. Misampa ikiaunan niya adat, pangadatan si mga kauman ini. Banghatag kala impaladatan nila ini nakalanggal hasara sin Allah Ta'ala, di ko manjari magad si pangadatan nila.
Manjari kau magad sin palagdatan nila na lam tukhalif syara Allah. Salungai in palagdatan nila yaun wala simulang hasyara sin Allah manjari. Adapun in palagdatan ini haram, syirik, di manjari hinangon simbiak kato muslim maningod-dingod kita sing kakahinang nila. In karyasari syara' piyatuloy sin Allah Ta'ala pa mga kamusliman bang sila magtarik sin 25. Iban sin mamung assalamu alaikum warahmatullah. Hawayun na pagtukko, iban sin wayun na pagbara sin taipod. Sabab in mga kakahinang ibang muhinang haram magdusa ka o pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka ito tayo mataod mga adat sambil ang waktu hitukko tayo uta. Sambil ang waktu hitukko tayo uta hiagad tapaintay kunta. Bang apabila kita sumalang papagkahita muslim amuin mataas-mataas din kato ang waktu bang kau sumalam hitukko mo yung umo ibansin hibawa mo intay kud mo. Haram di man jari. Misal pa ikiaunan niya batlong mo masyayakh mo, nakura mo, iban si mga kaguruhan mo. Di ikaw man jari sumalam kanila hitukko mo, inumo, iban sintay kud mo. Dami kaya nakasubday-sabday di ko ini. Mga sila amuin. Mabaya umingat si mga bukalima. Sumud sila paklaw. Diya na si mga judo. Diya na si mga karate. Syutukan karate. Iban sing club si mga karate. Iban sing club si mga taekwondo. Iban si mga kiba ng mga bukalima. Ang mga bungalima ini piaaw si mga duhayo agama ang syara nila, ang sistema nila. Ang buot na din ang mga sistema nila ready. Sibu da ka mo magruko. Mag-inhina. Ilan sing magbutas, mag-inhina. Uloy sabab. Sabab muna pangagad ha undang-undang sin club ini ilan sin pangagad law ka bilang pag-addat hanakura mo atawa ka hamaster mo sambil sibu-sibu luid magkahi magtukko ini di manjari bunagi siya makasud palawang kasyirikan sumagawa makasud siya magtufa haram. Nasabot ini ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah hamajmuri fatawa niya sambil kalimpal niya pa isujud din dito. Narana iruku. Kala Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah as-sujudu ala darbayn wal-ruku' sujudu ibadah mahda wa sujudu tashrif. Nakampung nga na rin di mga ruku pasalan si Maita ibadat na siya sibu-sibu. فأما الأول فلا يكون إلا لله. Impalagnan ng Nabi siya man dyan iba't malangkan pa Allah. Intaha kalamuhu. Hambukaw niya pa
وأجمع المسلمون على أن السجود لغير الله محرم. Sababin ruku kasi sujud haram da siya. Bang siya hikadto pa manusia misang paingat mo kung ibadat. Iba sing kaibanan ng mga karuku-rukuan, misal palang tabiadiin na inyat si manusia. Ini karuah muna in sujud. Ang mga jinis sa ibadat muna in sujud. In sujud, in ini siya man jari hitukbal, in buat malaikat tukut saja pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ittipakin mga kaulamaan, in ruku iwasin sujud, di siya man jari buat malaikat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Baik siya kiadto pamaruha ini Allah Ta'ala sibuk da niatnya ibadat masing bukul ibadat di raman jari. Dengan sebab itu malah beriman. Misal pahisyo iman si ahaunahanmu. Labi lumaala biasin mga sultan ini. Bang maharga kaimu in Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi kasi Allah ta'ala ayaw mo upasa. Iban ayaw mo laraka. Hawaktu hawku. Pasalan mayta. Mawaktal in pagka-Islam mo. Suway mo lagbuon isyara sin Allah subhanahu wa ta'ala hasupaya kao. Malagbo sin Allah subhanahu wa ta'ala haadlaw kiyama. Dinilang takamu hambuk misal kisa sa lagbo-lagbo. Hatulog sin pagruko iwa sin pagsujud. Tamakluk sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kista sin hambuk alim hi Abu Bakar al-Baqillani. Hawaktu tiara siya si Sultan sin hula si Muslim. Madto pa Sultan hahula sin kafir. Amuna in Europe bihaon. Hawaktu yadto maraya magparami sinjering hawla Muslim madto pa hula Europe. Bilang paawlo ng pagdibig. Nagpara in Sultan si Muslim in Piarania amuna in hambuok. Alim Abu Bakar al-Baqillani rahimahullah. Hawakto di matuman siya. Yagalan siya sin nagtutungo sin palas. Ang pasya iya subo. Tawaka ang pasyayaw niya iyan di kau manjari sumud mari. Imbot malengkan sabay kau sumujud paking. In aginya la asjudu illa lillah. Di ako sumujud imbot malengkan sabay saja harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Law sa tao ini na ikaw lang naman dyan makasun. Ikaw lang niya. Sambil si Abu Bakar al-Baqillani nini siya. Pag-iwas ang pasyatya, huwag sintawid to. Tarad ka lang niya. Baitaan ko na lang ng Sultan. Na namita naman to yung tauyad to. Sambil agi niya, Sultan, di matong na lang na impiyara mari.
sa law nga di siya sumujud kay mo. Unang hinangon ko, pinagsusultan kaniya basura. Sambil tiasod siya, pagkat pahikar walawang simpalas, iyan siya sinagtutunguran ito, di kalau naman jari sumud. Subay kalau niya rumuko pa sultan. Nangis ni Abu Bakar al-Bakillani, di ako lang niya rumuko, kay siyong-siyong malingkan harap po Allah subhanahu wa ta'ala sadya. Nalaw na di ko man jari masumud. Sa isang paghihad ko na maid, sambil long si Sultan pasuran yun na. Walang mahinang nila. Napiasod nila, sumagawa, hawak to simpagpasod nila, biyutangan nila, kahoy inlawang, amoy pagkikapaw, kahoy haunahan. Amin hakan tak sinuun niya, ni Abu Bakar al-Bakillani. Hakan tak amo yung pagsod niya, makatukos siya mati pasultan. Unang hinang, si Abu Bakar al-Bakillani rahimahullah, simud siya, sumagawa pagsod niya, timaykod siya mati pasultan. Ang siya timok ko, nagtatay ko harap na ito pasultan. Man di siya makatuko humarap na ito pasultan at siya timaykod. Inyad to bilang panghina, si Abu Bakar al-Bakillani hasultan yan. Pero tingkaw ko asing kisah. Yung kisah masyhura. Ini pag-ayad si mga kauna hatungod si pag-agaman nila. Pag-ayad nila sa pag-akida nila. Hiyahalagaan nila in pangahagad nila sa Allah Ta'ala man sinsara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala nila diyagaan-gaan. Hambuok na inipaladya ni man example. Sintao bang makaalog pa sultan? Di inain bukong sultan. Iyad to sultan tao makusog ha zaman na kaunayad to. Sa hadalam bihad to hakusog simpag-iman na simpalawhid niya. Piyakita niya pamahadya na silin pagsujud ba simpagruko wayroon man jari tukbalan imbuat malingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Inday mga jinisan sin ibadat. Ano na yung pagtawaf? Yung pagtawaf, sumay sadya siya lillahi subhanahu wa ta'ala. Wayroon man jari tutukbalan sin pagtawaf, imbuat malingkan harap sa Allah, demikian yung pagtawaf, aon siya lugal pagtatawafan, amuna in Ka'batullahil Haram. Yan ha Saudi, ha Makkah. Di ikaw man jari magtawaf imbuat malingkan, subay ikaw madto. Sibuda ka maghaji, iban sibuda ka mag-umrah, iban sibuda ka madto, magsambayang, mawakaw tumawak lumihot. Nabangkaw nagtawaf, hamarwain day sinugal yaon, haram di man jari. Sumasaan na ka nagtawakaw hakumul, at tawak ka sumasaan na ka nagtawakaw hauno-uno na katampat. In pagtawak mo, hamarwain din sing Kaaba, haram, awal waktu makasud siya pasyirik. Bangsaw pa maimpagtawak mo yaon bilang takarruban ila hada syai. Law mo hasupaya kau makasuok maon, pahambok para kala yaon. Ini makasud siya papagsakuto. Bangsaw pa maimpagtawak mo bilang takriman lahu wa tashrifan wa tahiyatan. Pag-addat, ibang panghulmat, intawak ini di daman jari.
Sabab mayta kabalikan namo impagtawap wayroon manjari tukbalan buat malengkan amurain tempat syara sin Allah iban harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga sila doon agama adi normal daing mga pagtawaf waroon dapyang langan si mga agama nila sambil maghinang na sadya yung mga tao nila hainda jinis na tibayho ang dagbos sambil awn waktu in kita mga Muslim makakapi na si mga kakahinang nila yadto. Diya na si mga sila wala to Sofia. Mga wala to Sofia iban na si mga tumpukan niya mamanus hinday kanila magtawaf hakubba sin kubul sin masyayikh nila. Ang waktu in kubul sin masyayikh nila yaun halaw sin masjid. Ang pa sila lumihop din tumawaf. Ang pa waktu in niyat nila takarruban ila hada shaykh halaw sin kubul. Magtawaf sila bilang ikasuot nila maun pa halaw sin kubul yaun. Ang pa waktu in niyat nila makarihil kamumpa at ibang kamudaratan tuntumon sing kita niyo. Bangkay niya ang pahambot parakala ang pain niyat mo in siya makarihil kamumpaatan iban sin makarihil kamudaratan diyan na sin mga pagpatbi at sin mga tao halam sin kubul ini iban sin parakala amo inwaring gaos niya iban na sin mga kanabihang kamalaikatan yung mga suwa ini, mga bulan ini yung mga kasanto-santuhan ini long niyo miyaw kamumaon hanyat niyo in sila ini makarihil kamudaratan bang kita di sumuok atawa ka makarihil kamumpaatan bang kita sumuok mong kanila tan tutuod in hinang ini hinang mungkar syirik dakula pahadarat sin Allah Ta'ala. Sabab mayta nakasud na in hinang mampaparakala akida. Sabab iparakala akida ini dangerous bukod sadya long ta nabilang siya pagsakuto pasalan sing kasanto-santuhan tiyuhan mo ataw ka pasalan ni Firaun nagulal siya tuhan tiyuhan mo ataw ka biya hindi birkis sa tupiyag tuhan nila isuga pagka makusog tiyuhan mo bukod hat-bihat sambil mga parakala amo in nahut-nahut bang tiyuhan yung mga ambapini tiyuhan mo kalanlaw mo ini makaril kamumpaatan ibang kamudaratan ti maalok madtuin niyat mo na kapag sa tutukaw pa Allah subhanahu wa ta'ala misampain kaawnan niya bukon santo-santo misampain kaawnan niya bukon inda Fir'aun surat tiwan inda Birkis sabab mayta isabab niya intagdapo sin kamumpaatan iban sin tagdapo sin kamudaratan hisyo Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sabab yadto ayaw mo siya yadto pali nga pamarugaing sabab mayta makakugdan kaw papagsakuto pa Allah ta'ala yaling mo in kawasa sin Allah Ta'ala dihil madto pa makhluk niya. In mga sila magsusumba barhala. In niyat nila yan hangkan nila siyumba tiyuhan pasalan sin mayta. Makarihil law nga kamudaratan mang tabi sumbahon ini. Damikian bang ta ini mang ta ini sumbahon makarihil ini kato kamumpaatan. Sila ini magbirirejiki. Allah subhanahu wa ta'ala makaraw sa tukatan. Sa kalikyad tumumadto pa makhluk wayong kusog. Hangkan siya na hinang pagsakuto pa Allah ta'ala.
Irasing kaiwanan ng mga kakahinang tawaf. Na kita Muslim, bang kita miyaga da kakahinang si mga dugay agama, nagtawaf, timawaf day sabkaw. Inyadto kakahinang bakil iban tasabbuhan lil musyrikin walil kafirin. Tasabbu pa mga sila duhaing agama, tumtumon sing kita in agama tajukup, di kita man jari maningod-singod sin duhaing agama, aw nasar kato. Gaman sugay kita insinuran si mga duhaing agama. Bukong kita in maningod-singod. Di asin paghinangon si mga kaiba ng kamusliman. Atas sila sumingod sing kakahinang sindukaing agama. Sabablong nila malingkat hapangatugta. Malingkat long nga inhinang yaon. Kapag hambuok sing kita katan. Misam pa ingkaunan nabi at kapag hambuok bang hatad kala. Miyangga siya hasyara sin Allah. Misam pa in pangatod mo marayaw. Bang in pangatod sin syara. Dihi karayaw. In maagad amura in syara. Ditod maagad in kabayaan ta. La mahal. Damit yan. Inday hamang at tibayhuan sin jinisan sin pag-ibada. Jinisan sin pag-ibada. Munain azabhu li ghayrillahi ta'ala. Muna yung pagsumbay, pamarwain din Allah subhanahu wa ta'ala. In karyas na lising pagsumbay, subay siya tuput pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumakay rin ilan sinususumbay unyaun, hangan sin Allah ta'ala, ilan para pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di siya liman jari magtinggak kali. Sabab awal din ang mga manusia, tumumbay sila sing kambing, sing sapi, sing karo, sing manu. Hangaan sin Allah subhanahu wa ta'ala ng takbir. Sumagawa bukun harap sa Allah ta'ala yung tujuhan sin simbay. Ang waktu isab, magsulang, sumumbay si mga bukol sa sumbayon. Hangan sin Allah subhanahu wa ta'ala inyad to. Di naman jari. Dahil sabab yan to. In pagsumbay muna. Ikhlas po Allah subhanahu wa ta'ala. Irasing kumawak ka si susumbayin amun syara sin Allah ta'ala din mga bahima. Iban sin umusal ka sa pagsusumbayi amuin halong sin syara. Iban sin sumabot ka pagsumbay mo yaon nga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Misal pa ikaunan niya sin pagsumbay mo yaon sadak ka banghangan bukod nga sin Allah ta'ala di naman jari. Dahil nga sabab yan to magsumbay mo na muna ikhlas lillahi ta'ala. Karena niya kumakaw si susumbayon hagay ta sin syara. Sumagbut kaw singan ha pagsumbay iban sin laring amoy halam sin syara buko na mo in mga pundol sabab may taktil wal qatl iban ta'dhib pa mga hayawan. Iban sin tudyo isimbayon harap Allah subhanahu wa ta'ala. Bangko mabaya, masalamat, in kakahilang mo, in pagsumbay mo, tatay mo sin Allah ta'ala, suway ko magsumbay hakal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Parma sin Allah ta'ala, inna salati, wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati, lillahi rabbil alamin. In pagsumbay, subay sadya harap Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasaman na to ini mataod mga tibayhuan pagsumbay. Sumangawa ang pagsumbay nila bukun hakarna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Huo. Misal pa in kiaunan niya isyumbay mo yaon manok sapi.
halal pasin Allah Ta'ala, Bismillahi Allahu Akbar. Sumagawa iniyat nila in harapan tujuhan sisimbayong bukun hasyara sin Allah Ta'ala. Mataod mga parakala, mga occasion, sumagawa, hiyaram sa sin Allah Ta'ala. Siyumbayan mo, di manjari. Naawang Christmas, siyumbayan mo, hala sin Allah Ta'ala, di manjari. Valentine's Day, siyumbayan mo kambing manok, di manjari. New Year, siyumbayan mo si susumbayon, hala sin Allah Ta'ala, di manjari. Biya diin nabang bukun hangan sin Allah Ta'ala long mo. Ngahan sin ji, ngahan sin iba sin kaibanan. Mga kakahinang mungkar, sumbayan mo. Hamot na rin di inig sampul niya, mati ko manisita pakubul. Sambiin hinang mati pakubul, bukun kakahinang hisyara. At sa kalilong mo anak, kai kita manok, kai kita kambing, dahon tamad to pakubul. Maglango kita lugay nito sambil magpalugay-lugay, magkaon dito. Sinumbay na in anak mo sing kambing, sin manok, nga sin Allah Ta'ala, in sinumbay at to haram di manjari. Pasangan, uno sabab niya sa lagu-lagu, mula intiyod diyan si sumbay imbukun hasyara sin Allah Ta'ala. Isa, ini karuan niya, sinumbay ikaw, tudyo, pasyara sin Allah Ta'ala. Di alalong umawa ako magsadaka. Sumagawa, nagsumbay ikaw, hakaran na yun, hiapo mo yadto, hakarna sin Nabi Muhammad, hakarna sin mga malaikat, hangan sin mga malaikat, hangan sin mga kanabi-nabihan, hangan sin hisin-siyo na, di da siya kay maun. Misang pa intiaunan niya tinugdan, hasara, intiudhan si simbay mo yung mga tagkala, kung hapag-simbay, isyabot mo nga bukungan sin Allah Ta'ala. Dengan sahabat kukulo siya munto siya bang ikaunan sin siyabot mapagsumbay mo Bismillahirrahmanirrahim atau ka Bismillah iban insimbay iyawn tudyo madto pasyara si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila na sadya inagsumbay hakarna sinjin. Sabab may talong niyada akan ini sinjin di kami ni gabaran sin tao ini bangya kami di sumbayan manu. Kuhi nga unna mo in anak kapo niya ini bangyo kami di sumbayan kami. Sunuhon na mo in ini pikulon na mo in ini bangyo di agar ni kabayaan na mo. Stefan, in kakahinang nila ini bupun marayaw hindi akan kani. Ayaw kamu magad. Pasalan may da akong kamo si mga syaitan ini magsaputo po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nain hinangon si mga kaimaman, magtuwi naman o isoy, kamo manok, sumbay kamo, sabab may talong niya, kaya abatan na kamo sing kaapo-apuan niyo yadto. Yung mga kakahinang ini, kakahinang bid'a, kakahinang syirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ko man jari magsumbay manok induguhi, sa bulak mo mato panunok. Sacrifice mo yung manok. Yung mga susumbayon ini halal, sa akyad mo paharam, di ini man jari. Murka indu matong katutan yung mga bariman. Na mataod, pa din ang mga kaimanan, sumumbay manok, o saluhi pagsabulak bala. Tungtumon sing kita niyo, isimbay kambing imasim manok,
Maksud batlaw ta inyaw daon magkaon-kaon dito hapag sa Bulacan bala. Ini wala siya nakasud na paaga maibang kakahinamong karmayta. Pasalan in pagsagulak bala wala ini laong ta nakasud pasara ini papahinang kato. Amo yadto. Iban na sing kaibanan mga occasion nagjato halaman si mga kamusliman. Hawayroon dalil ha Quran, iban sin sunna, iban sin pamaham sin mga salafus salih. Mataod mga kakahinang, doon iban sin adlaw magkahinang si mga kamusliman. Aung pa rin mga kaiban ng kamusliman, bang dumatong na in bulan Ramadan, hari pa marot in first day simbulan Ramadan, magsumbay na sila manok bilang long nila panglago ha bulan Ramadan. Ini di raman jari pasalanin pagsumbay ibadat misampay kauna ng bulan Ramadan ibadat inhalong niya makusog sa mga baktad kala in ikaw nagsumbay lang mo bilang takriman lahu di man jari pasalan nakasud na sa kaibada subay siya kumugdan hadalili masing Quran hadalil sing Quran masing hadis bangsa nahinal si Rasul sallallahu alaihi wasallam hinangunta nahinal si mga sahabat hinangunta. Naku, kumugdaning pagsumbay. Biyana sin sabat kumugdaning pagsumbay na sabot na kain na muna sumbay ka o sin susumbay on kalimpal halom sin Quran amon yung bahima. Di ikaw man jari sumumbay sin mga lion. Di ikaw man jari sumumbay sin mga tiger. Di ko man jari sumumbay si mga has. Di ko man jari sumumbay si mga uno-uno na mga gadya. Ilan na sing kaibanan mga hayop amuin. Magpawutkot ilan sindi magpawutkot. Banghatad kala wala manuk kambing ini jaiz. Gamantiang daakan. Sebab Nabi iban si mga kasahabatan niya, paghormatin niya mga kasahabatan niya si mga kharuf, si mga susumay undamika ni mga kasahabatan paghormatin niya lain Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini wayron sa niya ha mga buyo, sumbay kamu manu. Karena sin Allah Ta'ala, iran harap magtupaduyo. Iran nasing kaibanan. Ano yadto? Naam mataod pa mga amuin anwa al-ibadah jinisan sumagawa patubtubon na to narinig to murah-murahan insyaallah subhanahu wa ta'ala ang waktu makapagbanya kahira kita niyo iban sin ang waktu kasugpatan na to in mga pangadjian sibu tadi kamu iban sin mga haruha in kaguruhan kalau insyaallah ta'ala ang waktu inyad to maridiyo kanyo iban sin kasugpatan kanyo mahuli mamaid kami halapal kasila sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين